モンゴル語。モンゴル語。モンゴルのテレビレポートしてると思えばいいんだ。今どこにいるんだこれ。どこにいるか、どこにいて、ホテルの名前で、今何月何日で、季節は何で、そして今朝ごはん食べたとこでとかさ、なんかそういうモンゴル語で。私、ああ、おばあさん。おばあさんがインタビューしてるよ。おばあさん。モンゴル人のおばあさんが。悪いおばあさんか。いいおばあさんで。悪そうな顔してるぜ。だから今バンコクのおばあさんの声で話してるよ。ちょっと。これバンコクって言っても木いっぱい生えてるな。バンコクってこんなに木ばっかし生えてんのか。もともとこの前行った時もホテルの周りが木がいっぱいあった。あれはパタヤで人があんまり住んでないところ。餃子は形が全然違うけどな。形がもっと三角の形。餃子はな。やっぱり8時過ぎるとお客さん多いから、卵欲しかったけどさ、並ばないといけない。どれぐらい長い話に食べれるの？Jag hörde inte honom. Go ahead, Master. Play that song. I always like that song. Sweet Master. Oh, Mom. Kolla hur mycket det är. だいぶ長い話になってでも、これ和風はしてるだね。もうすぐ消えてる。録画なんかできない。ああ、そう消えてるから、いくらでも長く話せない。すぐ消えてる。하나 봐야 나. 하나. 에? これゲレル綺麗だね。ゲレルな。サヒルガンゲレルか。ゲレルサヒルガン。これなんていう名前だ？モンゴルスープ。そのまま入れる。そうだな。ああ、それ入れてもいいな。水ちょっと入れる。ああ、それ入れてもいいな。
スパゲッティうまいな。私の写真載らないの？アルビドルタイか。車運転できないな、あんなことやってたら。危ないだろうな。危ない。なんだこれ。これソース。あの肉にかけんのか。スープがちょっと少なくなと思ってる。髪がいつもの髪と違うな。まっすぐだな。あれはどんな形の方がいいか？それはそういうの方が綺麗だな。まっすぐの方は？普通まっすぐの方がいい。大体まっすぐの人が多いな。取らなくてもいいよ。ヤポニーチェルいい時代。勉強してる。勉強してる。勉強してるってアルバム見に行くと思うな。一生懸命頑張ってる。ビデオばいん。ビデオラフナーすると、そういうこと落ちちゃうよ。落ちて死んだ人もいる？死んだ人1年に5人ぐらいいるんだよ。Us be lovers, we'll marry our fortunes together. I've got some real estate here in my bag, so we bought a pack of cigarettes and Mrs. Wagner pies and walked off to look for America.
said as we boarded a Greyhound in Pittsburgh. Michigan seems like a dream to me now. It took me 4 days to hitchhike from Saginaw. I've come to look for America. Laughing on the bus, playing games with the faces. She said the man in the gabardine suit was a spy. I said be careful, his bow tie is really a camera. Toss me a cigarette, I think there's one in my raincoat. We smoked the last one an hour ago. So I looked at the scenery. She read her magazine, and the moon rose over an open field. Kathy, I'm lost, I said, though I knew she was sleeping. I'm empty and aching, and I don't know why. Counting the cars on the New Jersey Turnpike, they've all come to look for America. All come to look for America. All come to look for